Xefe negosiadór Fronteira Marítima Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Estadu Timor-Leste sosa asaun kona KPLX pursentu 30 ho osan povu. Xanana hatutan osan povu ne'e hetan liuhusi terus no mate. Hafoin fila husi asina akordu ho kompañia ConocoPhillips iha Bali, Indonézia, xefe negosiadór Fronteira Marítima Kay Rala Xanana Gusmão, liuhusi konferénsia imprensa iha sede CNRT, Formosa, Dili, hateten, antes realiza akordu ne'e hetan kontra maka'as. Maibé ho fuan boot ekipa negosiadór sosa ona asaun ConocoPhillips pursentu 30 ho dolar amerikanu millaun 350 husi osan povu. Tanba ne'e Xanana Gusmão husu ba parte hotu atu tau konfiansa ba malu, fazadamente sei dada kadoras mai Timor-Leste. Ida be defende maka'as atu lori ba dada ne'e maka ConocoPhillips, tanba fasilidades ba ema nian iha Dili ninian. Tanba ne'e mak nia hakarak. Entaun, nia sente dehan labele, nia dehan prontu. Ami komprende, ami komprende imi-nia hakarak. Ne'e duni maka ami hatán dehan katak imi hakarak, entaun ne'e, tanba ne'e ita sosa ninia asaun, ações, saham. Inglés share. Nia 30%, diskute, diskute, ne'e 350 milhões. E grátis não ajuda. Sosa. Labele hanoin katak, oh, ne'e ha'u la manán tiha tanba ha'u uza Estadu nia osan. Povu terus, osan ne'e Estadu jere, la'ós Estadu nian. Estadu jere, povu nia osan, sosa ona. Sosa ona, mate. La'ós Estadu nian. Jere para labele bá hasa'e liman, hasa'e liman. Tanba iha lei tenke liu husi Parlamentu para hasa'e, para autoriza para ne'e. Xefe negosiadór Fronteira Marítima Kay Rala Xanana Gusmão garante katak iha futuru bainhira kadoras dada ona mai Timor-Leste, sei reforsa no dezenvolve área agrikultura no turizmu. Xefe negosiadór Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun to'o hikas Dili ho aviaun Sriwijaya iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, iha segunda loron 8 fulan ne'e, tuku 1 liu minutu 30. Antes ne'e sosiedade sivíl kestiona kona-ba osan ne'ebé Estadu Timor-Leste uza hodi sosa asaun ne'e mai husi ne'ebé. Albito Alves, Ferdi Soares, GMN.